đã lệ họ che về lo cha tu về cha về má mẹ họ hà mà tu về đã về họ cha cô cả tu nhị gà lệ họ e cô culia nhị về lo họ phù thông thông mà to mẹ họ cho ya lo te pico o e me no la ve o e a lo te pico va gu te che ve ya tha ve ma ga o su ta le o ko me ve pa se ngo kai o to nya ko la hu ma yo ni ma si fu ko li ya ma pe o si ve te chue la hu li ya gu chao lo o pa che me he pa ko na ja pa ko le na fu ma ga kha te gu na ni le ko li ya ko yo so ve lo ko sai amate le na do le o e o ja ve da le ho che ve lo cha tu ve ma me o ha ma tu ve da ve o ja ko ka tu ni ga le o e ko kuria ni ga ve lo ya lo te pico o e me no la ve o e a lo te pico va gu te che ve ya tha ve ma ga o su ta le o ko me ve pa se ngo kai o to nya ko la khu ma yo ni ma si ko li ya ma pe o chi pe te chue la hu ko li ya gu chao lo o pa che me he pa ko na je pa ko le na fu ma ga kha te gu na ni le ko li ya ko yo so ve lo tomato o ga mưa về tí rồi